Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскомы валтӥсез бордысен. Вуоно арын Короленко нимо культура центр ӧсъёссэ усьтоз. Сое пуктонэн герӟаськем ужпумъёсты котырес ӝӧк сьӧрын эскеризы. Чакламтэ интыосы жуг-жаг куясьёсты видеокамераос шедьтыны юрттозы. Со сярысь инкуазь узырлыкъя элькун министр вераз. Туризм нылпиослы. Удмурт, ӟуч, финн-угор выжыкыл дунне кылдыто Кез ёросын. Нырысетӥ туристъёс каргуртысь нылпи садысь пиналъёс луо. Табере радызъя. Удмуртилэн кунлык басьтонэзлы Ижкарын выль объект кылдоз. 2020-тӥ арын шоркарын Короленко нимо удмурт культура центр ӧсъёссэ усьтоз. Ӵектос туннэ дась, но тупа со куронъёслы. Та но объектэз пуктонэн герӟаськем мукет ужпумъёсты котырес ӝӧк сьӧрын элькун но кар кивалтӥсьёс, министръёс, Удмурт Кенеш огазеяськонлэн ёзчиосыз, архитекторъёс эскеризы. Удмурт Кенеш огазеяськон культурая центр пуктон пумысен ӵектонэн потэм бере проектъёсъя конкурс ялӥзы. Вуоно объект бордын ужаны Санкт-Петербургысь группалы оскемын вал. Туннэ соослэн проектсы дась. Но Удмуртиысь архитекторъёс чакламъя, вуоно центрлэн удмуртлыкен герӟетъёсыз уг шӧдӥсько. Соин ик шаерысь ӧнерчиос асьсэлэсь ӵектонъёссэс дэмлало. Кыр палтӥз удмурт куалалы укшатыса лэсьтэм юртын амфитеатр но интыяськыны быгатоз. Та выллем малпанъёс асьме дорын туннэ улонэ пыӵатэмын ӧй вал на. Амфитеатр мы закрываем с внутренней стороны монисто, тоже национальное украшение удмуртов, которое свободно может висеть на стальных тросах, поворачиваться в зависимости от того, как светит солнце, либо как дует ветер. То есть лёгкая такая, скажем так, медиафасад в национальной теме. Инициативамы ведь туннэ нуналлы шедьтӥз огкадь мылкыд карисьёсты, огкадь малпаськисьёсты. Туннэ одӥг но ӧй вал вераськон, нокинэ кулэ ӧй вал валэктыны, малы со кулэ луыны удмуртлыкен герӟаськемын, удмурт лулчеберетэн герӟаськыны. И мон туж шумпотӥ, кыӵе ке но аспӧртэм архитектурной решениос но шедьтэмын шуыса, утчамын шуыса, со бордын ужамын. Культурая центрез федерал коньдэт чотын быдэстыны луоно. Проект Удмуртилэн кунлык басьтэмез дырысен 100 ар тырмонлы сӥзем ужрадъёс пӧлы пыриз. Талэсь азьло вал нош ик министерствоын федеральной, тоже отын юан сётӥсько, кызьы тани та ужмы азьланьтӥське шуыса. Ну, федеральное министерство возьма Министерство финансовлэсь дополнительное финансирование кадь та арлы. Со цифраос тодмо луозы где-то сентябрь толэзе. Соин ик асьмеос али туннэ, ну, проектирование мынэ ни. Культурая центр дорзы луоз кырӟанъя но эктонъя «Айкай» театрысь артистъёс понна но. Туннэ соос Короленко нимо ӟуч театрлэн азьвыл юртаз интыяськемын. Выль интыын азинскыны паськыт луонлыкъёс луоско. Выль творческий малпанъёсмес, кыӵе ке но спектакль выллем ужъёсмес азинтыны возьмато. Со малпанъёсмы милям кемалась ни вань, репетиционной площадкаосты вӧлмытыны, кӧня анай-атайёс курисько нылпиослы студия усьтыны. Туннэ юанъёс вань на вуж юртэз утён яке сое сэрттыса выль объект пуктон пумысен. Одӥг ласянь, 70 арлэсь кема сылӥсь юрт вужмемын ни. Мукет ласянь, карлэн историяез но со инты басьтэ. Та ужпумез эскеронлы дыр вань на. Если мы рассматриваем это как предмет такого, знаете, всё-таки некого общественного договора между главой республики и общественностью, которая обратилась к нему, то, конечно, мы должны здесь идти по этому пути и стараться всё-таки, как мы обещали в 2020 году, чтобы центр уже функционировал. Кенешонын эскерем кыкез но проектъёс асьсэ сямен тунсыко. Соосты огазеяса, выль ӵектос кылдытыны луоно. Сергей Смирнов проект бордын ужаку, элькунысь лэсьтӥськонъя министерстволы Удмуртиысь архитекторъёслэн огазеяськонзылэсь малпанъёссэс лыдэ басьтыны куриз. Ӵектос куарусён толэзёзь дась луыны кулэ. Татьяна Трофимова, Юрий Егоров, «Иворъёс». Ижкар тымет дурын тамак кыскыны табере уг яра. Сыӵе пуктэт юнматӥз кар тӧро Олег Бекмеметьев. Али кыскыны лэзисьтэм пусъёс пуктылэмын ини. Кызьы шуэ Ижкарлэн мэрез, тыметлэн ярдураз трос калык лыктэ. Уноез нылпиосын шутэтско, поръяло, спортэн выро. Соин карын улӥсьёс трос вазиськонъёс гожъяло, верало, тамак кысконэз татын уретоно шуыса. Верало тымет дурын кальян кыскон сярысь но. Кальян кыскон со тамак кыскон ӧвӧл, шуэ Олег Бекмеметьев. Соин ик сое дугдытыны ум быгатӥське. Азьпалан тымет ярдур пумысен бадӟымесь малпанъёс. Архитектураез лэсьтэм сяна, ужрадъёсын тырмытыны чакламын. И вот это вот соседство, наверное, оно будет в определённой степени несовместимым, на мой взгляд. Потому что, с одной стороны, курение кальяна, либо просто табакокурение, с другой стороны, занятие спортом. Ну вот я, например, не представляю себе, как можно взять сигарету и закурить её, находясь на стадионе. Али тымет дурын кыскем понна штрафъёс юнматэмын ини: катрадлыкез нырысьсэ тӥям понна 1000 манет, кыкетӥзэ шедем понна 2000 манет. Секыт но кема дыр ӵоже висись нылпиос понна школа усьтӥзы туннэ Ижкарын. Отын тодон-валан люкалозы клиникая нылпи больницаысь онкогематология ёзэтын эмъяськись пиналъёс. Школа «Учим, знаем» федерал ӵектослэн одӥгез площадкаез луиз. Нырысетӥ урок — робототехника. Сое Москваысь дышетӥсь нуиз. Кунлэн шоркарысьтыз экспертъёс татын азьланяз но ужалозы, нош нуналлы быдэ тодон-валан сётозы Ижкарысь 97-тӥ школаысь педагогъёс. Туннэ онкогематология ёзэтын 30 пиналъёс эмъясько. Соос урокъёсы врач лэзем бере гинэ лыктозы. Вераны кулэ, таӵе школаос кунысь мукет улосъёсын ужало ини. Озьы пиналъёс луонлык басьто экзаменъёсын дасяськыны, ЕГЭ-ын но бадӟым баллъёс люканы. Ижкарысь эм академиысь студентъёс но дышетӥсьёс кунгож сьӧрын тодон-валанзэс будэтозы. Сыӵе луонлык сётэ «Международные обмены» программа. Со луыса котькуд ар 50 пала вуоно эмчиос пӧртэм кунъёсысь ӟечлыко клиникаосын толэзь ӵоже ужалозы. Она у нас очень талантливая девушка, помимо того, что и хорошо обучается, и действительно является яркой звёздочкой на небосклоне удмуртской эстрады. Алина Егорова туэ эм академиез йылпумъя. Вуоно педиатр гуртаз ужаны бертоз. Ӟеч дышетскемез понна нылашез ньыль ар талэсь азьвыл Таджикистанэ стажировкае келязы. Одӥг толэзь ӵоже кунгож сьӧрын Алина эм удысъя тодон-валанъёссэ муромытӥз. Больницаосын ми ӧм ужалэ. Ми тросгес ужамы исследовательский ужъёс бордын, фитотерапия, кырӟан, эктон терапия шуомы озьы. Вот, кызьы астэ тон быгатод йӧнатыны, тазалыктэ будэтыны. 30 ар ӵоже ини «Международные обмены» программа улсын эм академиысь тужгес но усто дышетскисьёсты кунгож сьӧры келяло. Арысь аре ог 50 студентъёс Китайын, Таджикистанын, Европаысь кунъёсын эм удысъя визьнодзэс будэто. Озьы ик шаерамы но кунгож сьӧрысь егитъёс дышетскыны вуыло. Туэ Китайысь 19 студентъёс лыктозы. Удмуртиын но ӟечлыко дышетонъя луонлыкъёс паськытэсь. Качеством своего образования, возможностью работы с реальными пациентами, потому что за рубежом этот контакт затруднителен, там обучение длится дольше, контакт с пациентом сложнее, в основном всё производится на симуляторах. У нас клиническая практика и опыт общения с пациентами. Программая ужамлэн пайдаез шӧдӥське, верало дышетӥсьёс, эмчиос. Мийым Китайын медакадемиысь одӥгез студент тодон-валанзэ будэтӥз. Отын ик тодӥз шыр висёнлэсь вакцина малпамын шуыса. Табере ачиз кышкыт висёнлэсь утиськонъя эмъюм бордын тырше. Туннэ нуналлы кунгож сьӧрысь эм удысъя 19 огазеяськонъёсын кусыпъёс юнматэмын. Елена Егорова, Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Катрадлыкез тӥяса сик корам понна уголовной уж ӝутэмын Удмуртиын. Изъян 2 миллион манет тыр лыдъямын, ивортэ элькун прокуратуралэн пресс-службаез. Завьял ёросысь Люкшудья леспромхоз огазеяськонын тэль корам бере ортчытэм эскеронъёс валантэм учыръёс вылэ вуизы. Кораны висъям интылэсь ог люкетсэ тодмотэм муртъёс коралля. Озьы шуркынмонысен куартолэзёзь 160 кубометр быдӟа нюлэсысь вань писпуос корамын. Инкуазез утёнъя прокуратура следовательёслы уголовной эскеронъёс нуыны куриз. Расследованилэсь мынэмзэ но эскеронзэ прокуратура чакласа возе. Тодады вайто, оштолэзе элькунысь куать воргоронъёс 6 миллион манет тыр кулэ луись ужкагазъёстэк нюлэсэз поттӥзы. Чакламтэ интыосы жуг-жаг куясьёсты видеокамераос шедьтыны юрттозы. Со сярысь инкуазь узырлыкъя элькун министр вераз. Кылсярысь, Завьял ёросын куать сыӵе комплексъёс ужалозы, нош улосвыл оператор жагез ӵемгес нуллыны кутскоз, гужем сӥлё тросгес люкаське. Завьял черкогуртысь Речной ульчаысь жуг-жагез люканы чаклам интыын сӥлё утыр ик люкаське, гужем вакыт вуиз. Толалтэ тулыс ёросъя толэзь ӵоже 600 тонна люкаське ке вал, али сюрслэсь трос. Контейнеръёс тросгес пуктылӥзы. Али соос сюрес дуръёсын сыло, но ӝоген юри площадкаос лэсьтылозы. Куинь ар ӵоже 400 интыос лэсьтыны кулэ. Туэ 108 площадкалы уксё вань, 2,5 миллион манет. Таӵе амал гуртоослы яра. Раз лэсьтӥзы бере контейнеръёс, намного, кыӵе трослы умойгес луиз, что хоть куян инты вань. Али нулло каждый нунал почти, но тӥни вӧзаз матрасъёс мар тӥни тырыло, малы ке но куяло, сутыны уг лэзё бере, ваньзэ отчы ваё ини. Сутыны луись арбериос тылскылыны лэзьымтэен нюлэс котырын но лошъясько. Та дыре 500 мында таӵе интыос лыдъясько. Таӵе свалкаос кылдытӥсьёсты камераос пыр кутылозы. У нас соответствующее поручение уже главой республики дано, мы прорабатываем, в том числе и по Завьяловскому району, по установке таких фото-видеоловушек. У нас порядка шести камер в Завьяловском районе будет установлено. Юнматэмын ини тыриськонъёс: 5000 манет нимаз адямиослы, миллион манетозь огазеяськонъёслы. Йыртэмесьёсты шараяны калык но мед пыриськоз вылэм, шуо Калык фронтлэн ёзчиосыз. Со понна коньдонэн пусйыны луонлыкъёс кылдытоно. Озьы жуг-жаген кылдэм югдурез чакланы но нюръяськыны усто амал луысал. Светлана Добрякова, Оксана Худякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Борщевикен нюръяськонын шаерысь азьветлӥсьёс амал шедьтӥзы шуыны луоз. Соос Россия проект улсын сизьым улосъёсын ӵош эскеронъёс ортчытӥзы. Кылем арын Ижкарысь дендропаркын азьветлӥсьёс борщевиклэсь выжыоссэ кынтӥзы. Со понна нимысьтыз интыез ӟырт кезьытъёс дыръя музъем дорозь ик лымылэсь сузязы. Кызьы возьматӥзы эскеронъёс, кӧня ке нунал ӵоже му кынмиз, соин ӵош будослэн выжыосыз но быризы. Азьланяз борщевикен нюръяськон амалъёсты эскеронъёс азьланьтӥськозы. Эксперимент улэ жаген алям бадӟымгес муосты кутозы. Сад-бакча возисьёс юанъёсынызы вазиськыны быгатозы улосвыл кадастр палатае. 23-тӥ куартолэзя радъямын луоз ӟырдыт телефон герӟет. Та арлэн кутсконаз кункатэ пыртэмын вал трос воштӥськонъёс, кудъёсыз герӟаськемын вал музъемен но юртъер котырен. Тужгес но соос воштӥзы сад-бакча возисьёслэсь улонзэс, выль катъя вань сад-бакча возисьёслэн огазеяськонъёссы пӧлысь, соос вал сизьым, кылизы кык гинэ, со ОНТ, огородное некоммерческое товарищество, но СНТ, садовое некоммерческое товарищество. Таӵе воштӥськонъёс калык пӧлын трос юанъёс кылдытӥзы. Кылсярысь, кыӵе юртъёс, лапасъёс пуктыны лэземын сад-бакчаосын, кыӵе пуктӥськемъёс понна выт тырыны кулэ, быгатозы-а бакчаын улӥсьёс прописка тупатыны. Та но мукет юанъёслы валэктон сётозы улосвыл кадастр палатаысь ӧнерчиос. Ӟырдыт телефон герӟетлэн номерез экран вылын. Мылкыд карисьёс жингыртыны быгато ужан дыр вакытэ гинэ. Туризм нылпиослы. Удмурт, ӟуч, финн-угор выжыкыл дунне кылдыто Кез ёросын. Нылпиосты утён нуналэн нырысетӥ инвожое отысь этнокомплексын пиналъёсты шумпоттозы выжыкылъёсысь выль геройёсын. Кез ёросэ вуылӥз Вероника Ваулина. И вот так они начинали двигаться. Так, земля начинала шевелиться. Кез каргуртысь нылпи садысь пиналъёс удмурт выжыкылъёсысь геройёсын тодматско. Екатерина Лекомцева, Мырк Чинипи гуртысь этнокомплекслэн кивалтӥсез, тодматэ пиналъёсты удмурт мадёсъёсын. Пиналъёс удмурт выжыкыл дуннее шедё. Тани Алангасар соос шоры учке, татын ик вуко берга, вӧзаз сюро ож паймытэ. Пиналъёсмылы таӵе пумиськонъёс туж кулэ, соослы со сётэ визьнод, шуом-а, мар-а. Пиналъёс тодматско удмурт выжыкылъёсын, легендаосын, геройёсын удмурт выжыкылъёсысь. Сейчас находитесь в гостях у финской сказки. Вы знаете, кто такие финны? Удмурт выжыкылысь финн-угор дуннее. Пиналъёс тодматско Суоми шаерысь Муми-троллен. Татын соослы мунё театр пукто. Этнокомплексын нылпиослы сӥзем выжыкыл инты ужа. Татын ик выжыкылъёсысь ӟуч геройёс: куинь батыръёс, Убир-аби, Визьюг куака, ваньмыз соос Кезысь кибашлыосын быдэстэмын. Ӟуч выжыкыл дунне паськыта. Кощейлэн зэмос царствоез ӝутӥське. Валерий Главатских тӥрен Змей Горынычез вӧлэ. Идея сёто, сэре малпаськиське, лэсьтӥське, учкиське кытысь. Али интернет, то интернетын мон со но мон уг яратӥськы. То йырысь, то книгаысь. Лэсьтӥськом, учкиськом. Нош татысь сэрегъёсын пиналъёслы мастер-классъёс ужалозы, покчиос кибашлы ужез ас вылазы эскерозы. Джанни Родари шуиз: «Чем пахнут ремёсла?» Бен ведь, в булочной пахнет булкой, нянен но, тӥни ыжгонэн но мед, пуэн но мед со, мед пиналъёс зынзэ но валалозы, кин но маке со лэсьтозы, тӥни, это, сюйлэсь но маке арбери лэсьтозы, этот, быгатозы пичи гын сапег но лэсьтыны сувенирной. Вань лэсьтон ужъёсты кибашлыос быдэстозы матысь дыре ини. Нылпиослы чаклам выжыкыл дунне 1-тӥ инвожое, нылпиосты утён нуналэ, усьтӥськоз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». 23-тӥ куартолэзе Ижкарысь Демидов нимо спортъя огъетын паравелоспортъя Россилэн чемпионатэз усьтӥськоз. Удмуртие кунысьтымы тужгес кужмо спортсменъёс вуозы. Чапак та ӵошатсконъёслэн йылпумъянъёссыя кылдытэмын луоз Россилэн огазеям командаез. Соослэн Токиоын ортчоно паралимпи шудонъёсы пыриськыны луонлыкъёссы кылдозы. Луоз милям чемпионат Россиялэн, и татын, Ижевскын, со луоз комплекс Демидова, отын луоз индивидуальная гонка и групповая гонка луоз, 80 километр. И отын мон постараюсь возьматыны умой результатэз и басьтыны нырысетӥ инты. Будэтыса вералом на, Сергей Пудов али дуннелэн кубокез понна вожвылъяськонын нырысетӥ интыын мынэ, азьпалан эшшо одӥг этап но дуннелэн чемпионатэз на. Таин ваньмыз. Выльысь пумиськом ик дышем дыре. Ӟеч луэ.